seorang itu tidak akan meninggal dunia sebelum rezekinya habis. Dan urusan rezeki itu udah tanggung jawab Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabim mubin. Ma min dabbah, tidak ada satupun binatang yang melata, bergerak. Dabbah itu bergerak. Ini ulama membahas kenapa pakai dabbah, binatang yang melata itu dabbah. Artinya rezeki itu diperoleh melalui gerakan, usaha. Pada umumnya bisa juga tanpa usaha, yang artinya melalui gerakan, bisa melalui ucapan. Makanya ada ungkapan utlubur rizqa walau bitanahnu. Cari rezeki itu dengan melalui usaha, sekalipun usaha itu bentuknya hanya berdehem. Hebat dia, bisa cari rezeki dengan melalui berdehem. Bisa. Ada momen pembagian nasi bok kaputan, bagi. Ada yang tidak ada. Ya, ini tinggal Muhammad mana? Itu. Oh, ini belum. Kalau Anda tidak berdehem, lewat Anda tidak dapat itu. Tapi gara-gara batuk ini. Lamun dirubah ya, bau doang. Utlubur rizqa walau bisu'al. Cari rezeki sekalipun dengan pakai batuk. Nyekan di kamar mandi dengan berkhulwat. Ya, ini saya di mana nih? Baru di dalam. Oh, ini ya. Itu dapat rezeki itu gara-gara itu. Artinya ada usaha, gerakan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha fil ardi. Nah, lapis sama. Lamun langit juga yang dienggelah susah malaikat. Kalau di langit itu, malaikat itu enggak makan dia itu. Cukup tasbih aja itu juga. Fil ardi, di muka bumi ini. Illa 'ala Allahi rizquha, kecuali Allah. Nah, tanggung jawab rezeki itu adalah Allah. Nggak perlu terlalu khawatir. Iya, mohon maaf, saya datang ke Jakarta. Ya awalnya 6 bulan tidak bawa istri, karena tidak boleh waktu itu bawa istri. Sendirian gitu waktu belajar di Bait Al-Quran. Setelah selesai itu, saya minta izin ke kiai saya untuk S2, diizinkan, pulang sebentar, terus balik lagi ke Jakarta. Waktu balik ke Jakarta itu, saya duluan sendirian, setelah itu beberapa hari, langsung istri. Saya bawa. Padahal waktu itu belum ada pekerjaan yang menghasilkan maksimal gitu. Waktu itu punya gaji di 500 ya, 500 di masjid itu untuk kontrakan 300, berarti sisanya tinggal berapa? Tinggal 200. Mau makan apa 200 ini sama keluarga. Nah, terus waktu itu di Baitul Quran dapat gaji 800, tapi saya S2. Nah, tapi bawa anak dan istri. Kenapa? Konsep saya itu wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Tidak ada namanya makhluk Allah yang melata di muka bumi ini kecuali itu urusan rezeki urusan Allah. Dan saya punya keyakinan dimanapun orang itu berada, di sanalah rezekinya. Sekarang santri berada di sini, di sinilah rezekinya itu. Cuma jalurnya melalui orang lain gitu. Ini perlu menjadi bahan pemikiran dan renungan kita. Adik-adik. Santri tidak perlu kerja, hanya cukup Anda menghafal Quran, Anda sudah dapat makan. Apalagi besok udah bisa kerja. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Mustaqarrnya udah tahu. Mau dikembalikan misalnya ya
ya'lamunya itu dhamirnya ke Allah, ya. Allah tahu di mana mustaqar daripada rezeki kita. Di mana tempat beradanya. Wa mustaudi'ah, di mana dititipnya. Santri-santri dititip rezekinya itu sama orang. Allah itu tahu. Itu. Kullu fi kitabim mubin. Semuanya itu sudah ada dalam Lauhil Mahfuz. Makanya nyantai aja hidup ini ada itu. Enggak perlu terlalu laksanakan tugas udah. Kalau ada pembagian nasi Anda tidak dapat, santai aja. Itu udah fi Lauhil Mahfuz sudah itu. Fi kitabim mubin. Nah, di neraka rezeki itu aja loh ini. Duduk. Nah, mau mulai rezeki menjadi tatongan. Kalau memang udah jadi rezekinya. Ini hidup ini tidak terlalu tidak perlu terlalu ribet-ribet hidup ini ya. Ya usaha-usaha, kerja-kerja ya urusannya Allah Subhanahu wa taala. Di waktu selesai sholat biasa kadang-kadang dibaca la mu'tiya lima mana'ta. Tidak ada satupun siapapun dan apapun itu yang mu'tiya, yang mampu untuk memberikan lima mana'ta terhadap sesuatu yang sudah dihalangi oleh Allah. Kalau rezeki itu bukan, atau sesuatu itu bukan menjadi rezeki kita, siapapun yang akan memberikannya tidak bisa. Kalau bukan menjadi rezeki kita. Sebaliknya, wala mani'a lima a'taita. Tidak ada satupun apapun itu yang mampu untuk menghalangi lima a'taita, apa yang sudah diberikan oleh Subhanahu wa taala. Nah, ada. Kalau itu memang udah jadi rezeki kita, siapapun itu, apapun pangkatnya untuk menghalangi rezeki itu, tidak bisa.